Kedamtang arkoi ni phai inkoyarni bolong komaji irrigation department along aron repen kedua tumaphan ke tharli asai dengponlo bonda isi hini a hema bang pangjok pondetlo lasila haya hemanta prap jin pen tharli ponangpo athe kedamtang ningkana hut Karbi tumarong along ke tharli pon ahut ke isina ta pangjok ponpi angton penamat tharli ponla Bonta Karbi tumarong polote ke tharli pangjok ponpi entepot siladak abang ke tharli pon palompon kok titila Karbi tum than Tuliram Ronghang adovanta tharli pon laptang detle lasi isi hini mandir ta prabjin pen tharli sirak nangpo lapen lahai ki cha swatuma phan ke tharli tang atum anki dakpen chitere kredet lasi ke tharli lo polote lahai ki cha swatum aphan anta dakpen tharli pon lap nang jipusi kes iatum sodak pen ke hangpon alipon bolong komaji lo irrigation department along le along dan itum kese pen rang sidak na humri lo sila sokang humri lo itum media pen jogja sibang lo sidak nitum theklong bang ke 20 ani si thale lo 20 pen pini ke 27 7 days ke complete lo tame ani si lo isi tum ke theklong bang ke thale le ke 2 din tame nini thom anglong ke tharle lapo posi tumai theklong lo ko pipi lo blo dang del dak mondir hai hui do hini ke thom mondir do labang ke palong mo son si theklong lo dak local aCEM ade ake modram lekthi stame ninje lo je ladak bang nini thoma pike methang masi chedam po ba tharle lapo posi ki pulo stame pinyani ta nitum dang lapo son thek ponong le dalo sinitum ki pugang tung bang ke lapulo je lahai itum Karbi tum arong ke radin jong si tharle thek ba kuma mane tum muslim tum masjid jong si tharle thek pulo dang de ladak ke angton masi tharle lap nai pusi aprang mena pubom lo lapen non ata itum la so bange pubom lo kupi pon ma pulo dang de ladak ke illegal lo dake aron re lo ladak ke aron re pen sidang mondir take do lo posi tharle lap lo lage da aron re pen rong ke tum da do ko lo posi rong ke phana tharle lo la bange si non apor bange kupi posin de palom bong lo la bange big question lo lapen itum hen ben puji bange kese hen ben puji bange itum ladak idik tang tum ana phanta jasmet pet dak itum electoral roll amukhado lahai tame prabjin ben delegation bang delete lap nei ba than lap nei pusin tum hin ben bange chuning lo dak government tuma la so long nitum K7 isi tok jira lo pen nitum election commission of the itum Karbi anglong pila district commissioner pantamen nitum pidami la so hormu bange kupilo elek la so area ko ana elected area long do an ke voter list pen tenglo kapre kupima ke dake than lap nei pusin nitum hin bange alu tame pidam bola pen pini tame tumange chuniri polo la sinon nitum karju kangtung bange la lo je CM ke hai phan la pen da aCEM local aCEM modram lekha khai phan tame people si pinyar nianta insamri lo la bange itum dang nitroxy playing that anda pinyar nianta la so amandir ke hak ke cheng pen son si do thop si thaklong la si la bange itum karbiara tum ke non anda chong prong lo la pen isialam bange la lo je itum eviction po men pen bange itum ladak chole non eviction nang jigali ladak da complete lelang incomplete ladak ta complete lelang complete bang itum thaklong le itum complete ke thekdam long lo plo dang le juke dam ta Karbi tum phan ahem ari kipri hello itum complete ke thekdam long lo ke dam ta apor lamding ru long la so pilo court phan long le ki pi judicial court phan long le ki pi podin da dak ta pura si tharle lab lo dak ta Karbi tum jasmet pet Karbi tum halada mondir the pikdo itum da lokhimon adhorom kiri matum se da bhari mondir ki kindulu tahla sut ke ang torma se prilap dak itum asaba thenglong le lason thak dak chuneng gustame kapre itum festival arui tame jilang solong da tharle lab lo Karbi tum phan ke tharle je phongwa chi pa complete lab ti son si thenglong tame pinyar ni da itum ko ane ka che song me na pini dak ta incomplete si non da thenglong la si la solong prabjin ben ma ke dak ta second phase doji puposi pini pen na bang bo second phase ma ke claim back nai pusin itum Karbi lo Thomas council lo ke thege ding tum hada me chuning anto bange lalo je non bange dak bange itum ladang masi tebok terai si dolab lo la bange nasi lalo pula dang le lake ke thali da chok chide so je thenglong lo hoitu ladak pen la thang kaprek toy nang bo terek nang bo lake itung ge dake kona na ben sila tung ke bang ma lake government dom sila bange responsibility enang po kona pen sila tung ke chengsi ke bang ma hala taksi pache toy nang po lake ladak masi do thot bute lake ladak masi pini pen ap tawang tu po lake tung ke eviction buge tung ke lake klang clipin bo lake eviction na thai ma se ode po non da la tum se hemna chi kin tu rob te pini pen ap do tu bute lake thang da avelu ma se ave po la bange lasi la bange government dom se responsibility enang po la tuman kona si po thai ning ma kona ne ke dam ning do tame a khoros pen chenglo kapre ke dam ning do tame la tum si government tum si lang nang po le Karbi lo Thomas council tum si lang nang po kona pen si ke bang ma hadak ma si pache toy nang po la bange tame non bange la son si dak du hublang putai la ke non ningkan si hini ke la solom si pleng thu thar po la bange